Boh lam WhatsApp. Ka geukheun teuk lé peurumoh geuh nyan. Hai bang. Droeneuh mah kok payah bang, hana neupinyueng kiban hai lôn. Hai bang, cari phon bunoe bang, droeneuh jak peurangkat bang, lôn bang, ka meulayi bang. Kuyak sampôh abée bang, kuyak seumeurah bang, kuyak magun bang, kuyak peubarèh sinyak beurangkat jak sikula bang. Nyoe bang, lôn tampoh breueh sateuk barô lôn peuduek bang. Pakon droe bang hana saba, dikheun lé lakoe. Hai dek. Meunyoe poh 12 mantong ka tampoh breueh, payah tapajoh bu poh 2. Itu oleh peurumoh. Hai dek, meunyoe peureulèe pajoh bu bawai, singoh, hai bang, meunyoe peureulèe singoh pajoh, peureulèe pajoh bu bawai, singoh geutagun keu droeneuh. Itu oleh peurumoh, lé lakoe. Pajan phon ka meungantong undang-undang peugumu. Uroe nyoe bang. Hai kupiké lagèe nyoe bang. Droeneuh neuwoe hék-hék lagèe nyoe bang, nak keureuja bang. Lôn bang kok cukôp brat hék i rumoh bang. Tapi droeneuh bang hana neupreh meusiat pih bang. Meusaba hana droeneuh bang. Hai kupiké lagèe nyoe bang. Bang, singoh neutinggai droeneuh di rumoh bang. Bah lôn jak ék u bang. Eh bang, peurumoh bak keu hana teuingat keu. Lakèe tinggai rumoh geuh nyan, geuh nyan teungku lakèe ék u lakoe tinggai rumoh. I lakoe pih teuingat, jeuet cit. Ka keuh singoh uroe teuka profesi dua keuh. Lakoe tinggai rumoh, peurumoh jak ék u. Malam, beudôh teungku ma neumiet brang peugah dibak aneuk, "Ayah, wan ayah, wan mak, hai neuk, wan, singoh nyang tinggai rumoh kon mak beuh. Soe si mak? Ayah. Soe mak? Ayah. Mak. Soe tinggai mak? Ayah. Mak. Lôn hai mak tinggai ngon ayah mak. Mak, meunyoe tinggai ngon ayah mak, lôn peugah bak droeneuh mak, beuh jadi kiamat donya mak. Ada kiamat donya, singoh nyang tinggai rumoh teutap ngon ayah. Oh mak, keumanö peugah mak? Ka keuh hai mi singoh uroe. Lakoe beudôh éh ngon cukôp awai, peugöt kupi-kupi peusiapan keu tuan nyonya siat jak ék u. Ka keuh bak watèe nyan hai mi meutuwah lheueh peugöt kupi-kupi lé lakoe peuduek di ateueh meja makan. Bak watèe nyan hai mi meutuwah beudôh teuk peurumoh teungku meutuwah. Meugeujak jieb teuk kupi, óh lheueh geujép kupi geutanyong teuk bak lakoe, "Seuneungkreut pat?" "Ai na meulat bak labang." "Parang?" "Ai likot pintoe." "Gèt." Beudôh peurumoh teungku beurangkat jak ék u. Barô geuteubiet bak pintoe uroe geuhôi di lakoe, "Hai dek." Geutana, "Uroe nyoe ék u hana le." "Padub bak?" "Dua bak tok." "Keu po u?" "Makub." "Po u lom?" "Bang Maun." Gèt. Beudôh peurumoh beurangkat jak ék u. Takalon keujadian lakoe di rumoh. Leupah lakoe peurumoh beurangkat jak ék u, di lakoe ka meulayi teungku. Jak sampôh bajèe, jak sampôh abée, jak seumeurah. Lheueh seumeurah, peubarèh aneuk. Óh lheueh peubarèh aneuk geucok ija nyan geujak adèe. Deungon geuadèe ija teungku geuhôi lé aneuk, "Ayah." "Peue?" "Sakét ék ku." Tinggai lakoe brat geuh tinggai rumoh, trok bak ék geuh watèe nyoe. Beudôh di suami nyan teungku geujak peurah ék aneuk. Teungoh geurah-rah ék aneuk nyan teungku ka iwoe aneuk saboh teuk, "Ayah!" "Peue?" "Lôn ka lheueh kutoe ék, ék jih ka lheueh itoe, keuluar tulèe peuduek." Bak watèe nyan lakoe barô teuingat, "Ya Allah! Cupa jih cukôp brat peurumoh lôn hék di rumoh." Ka sadar lakoe pakon ka geutu'oh punyueng kiban hék peurumoh. Takalon keujadian peurumoh teuma i lapangan. I peurumoh trok keudeh ka mumang, nyoe seuneungkreut nyoe bak pakèe, peue bak ulèe, peue bak aki. Ka mumang nyan. Dudoe teuingat deungon nyan. Tapreh lewat ureueng tatanyong ilèe. Beudôh meugeutanyong teuk na ureueng lewat, "Hai bang, peue? Hai seuneungkreut nyoe pat tapakèe, peue bak ulèe, peue bak aki?" "Hai biasa ipakèe lé ureueng ék u bak aki." "Oh gèt, teurimong gaséh." Geutanyong lé ureueng lewat nyan bak gobnyan, "Man pakon gata ka ék u goe, biasa lakoe gata goe?" "Hana lé lakoe goe, urosan lôn lawét nyoe." "Pakon meunan?" "Ka kutuka profesi, lakoe tinggai rumoh lôn ék u." Kheun lé ureueng nyan, "Brat sangat, adak brat pih ngon lakoe droe keu ngon droeneuh." Teuingat lé ureueng agam nyan, peue dak sabe ipu abéh teuh. Beudôh lé ureueng inong nyan teungku meugeucok teuk parang meugeutak teuk bak keurundong. Beudôh jak ék u. Trok u cong u ka tinggai parang miyueb. Ka treun lom teungku jak cok parang. Lheueh geucok parang beudôh geuék lom. Troh leupah geuék teungku. Cok parang meugeutak deuh bak peuleupeu u. Hai, meunoe tujuan lagée nyan Teungku geutak bak peuleupeu u. Nak mangat geudeungoe bak geubot boh u, ka meuraba eumpeuen sidom. Ataupun eumpeuen seureungga, ka payah treun lom. Parang ka tinggai cok u. Ka lanjeueng ka poh 12. Beudoh geuwoe Teungku. Watée geuwoe keujadian nyang sama. Peue keujadian nyang sama? Rupa jih i lakoe geuh nyan teungoh geutampo-tampo breueh. Meukheun teuh lé geuh nyan, "Ina hat meunan tampo-tampo breueh, pajan tapajoh bu." I lakoe ka leumo, "Alah, mak nyak, ai kon ka sabah ilée. Rupa jih cukôp hék tinggai rumoh, nyan cok rasa." Sang-sang watée gob peugah ureuëng kon, kan nyan cok rasa. Nyang ka lheueh kiban hék tinggai rumoh, "Nyoe mak nyak, rupa jih cukôp hék tinggai rumoh." Nyang ka lheueh kan? Nyang sang watée gob peugah ureuëng kon, kan mandum, nyan cok rasa. "Nyoe mak nyak hai, cukôp hék tinggai rumoh." "Apa ampôn klik, Mak?" "Cukôp hék, Bu." Dudoe tanyong lé peurumoh. "Mak nyak ho?" "Saboh lamon kuti." "Man saboh teuk, cit ka kalon lé keu jila, na udeb keunan lam bak meuria, meunan usaha." Dudoe di geutanyong di lakoe, "Mai ka uroe nyoe padub bak na kayée u?" "Hana meusibak, Abi." "Parang lôn, Pak?" "Tinggai ujong u." Maka bak watée nyan hai mi meutuwah, lakoe ka sadar ka geutu'oh punyueng kiban hék peurumoh, peurumoh ka sadar ka geutu'oh punyueng kiban hék la, nyang keujeuet udeb lam rumoh tangga beuna sama pengertian. Lakoe beumeungerti keupada peurumoh, peurumoh beumeungerti keupada lakoe. Nyang keujeuet udeb lam rumoh tangga mi, dikala geutanyoe ka lheueh lam keuluwarga, ho gata dara-dara nyang keuneuk meukawen. Gata dara nyang gohlom ka meukeuluwarga, gata aneuk muda nyang gohlom ka meukeuluwarga, gata nyang ka lheueh ka meukeuluwarga, ho gata ayah, ho gata mak, lheueh tameukeuluwarga, jangan mencari kelebihan dalam rumah tangga. Meunyoe lheueh tameukeuluwarga tamita kelebihan lam rumoh tangga, maka lam rumoh tangga nyan han akan berhasil. Kiban cit, geutanyoe lheueh tameukeuluwarga bék mita kelebihan droe. Lakoe bék mita hayeue droe, peurumoh bék mita hayeue droe. Lheueh tameukeuluwarga sama-sama menutupi kekurangan. Lakoe tôb kekurangan nyang na bak peurumoh, di peurumoh tôb kekurangan nyang na bak lakoe. Apabila sidroe peurumoh dibuka aéb lakoe bak ureuëng di sampéng rumoh, ataupun bak tetangga, ataupun bak bestie, bak bahasa kerennya bestie. Kajak peugah aéb lakoe teuh. Nyoe ureuëng inong, apabila seorang perempuan membicarakan tentang keburukan seorang suaminya kepada wanita-wanita yang lain ataupun sahabatnya ataupun kerabatnya ataupun temannya tentang aib suaminya, maka setiap benda yang kena daripada sinar mata uroe, maka dubnan keuh laknat Allah peutreun kepada ureuëng inong nyan. Auzubillah. Nyang keujeuet beuhati-hati. Alèh nyan geutanyoe ureuëng inong lom. Ata ka kupeugah, peue neupeugah aju bacut dia. Sidroe istri nyang cok-cok péng lam kantong lakoe, na teucok, Bu? Na teucok? Na teucok? Inoe kupeugah bang ureuëng agam deungon jih, Bu. Bak ureuëng ramé ureuëng inong. Lam neuraka ramé. Mak ureuëng agam pat ramé, Teungku, dua boh teumpat. Nyang pertama, rumah sakit pungo. Nyang kedua, penjara. Pakon ureuëng agam paleng le teumpat rumah sakit pungo ngon penjara? Gara-gara bak geupike keu peurumoh. Nyang pertama, di peurumoh watée geulakée bak lakoe di luar keumampuan lakoe. Lakoe pekerjaan EU. Geulakée Pajero Sport, lakoe bagi EU nam seupôt-seupôt maté. Lakée bak lakoe di luar keumampuan lakoe, nyang keu nyan ilham lakoe payah tamong sakét pungo. Nyang keudua, lakée bak lakoe peue-peue nyang heuet droeneuh, nyang galak droeneuh. Lôn ban neubloe skincare bah, lôn neubloe nyoe bah, lôn neubloe jéh bah, lôn neubloe budak nyoe bah, lôn neubloe budak jéh. Ladôm budak, hana peue budak pakai. Ladôm pakai budak Mustika Ratu, putéh muka itam daku. Macam tu budak geupakai ureueng inong. Ngon keu nyan bak geupakai keu budak nyan ka payah peulewat éh sikilo. Watée peulewat éh sikilo ka payah lôt lam peunjara. Leupie deh taduek ngon éh sikilo. Nyang keujeuet udeb lam rumoh tangga mi beuna beusama peungeurtian. Lôn tanyong bak droeneuh hai mi meutuah. Na neucok-cok péng lam kantong lakoe? Jaweueblah beujujur, jangan ada dusta di antara kita. Aneh. Bang mah, ureueng lôn kalian hi bang nyoe kan wajah-wajah mencurigakan tu. Na neucok peue hana? Lôn tanyong bak lakoe walaupun niet Abu neujaweueb, beutôi Abu. Na geucok peue hana, Bu? Na geucok peue hana, Bu? Hai Abu, na geucok peue hana? Bèk ya na geupeurumoh. Tanyoe ureueng agam beutiba agam. Na geucok Abu peue hana? Na geucok agam-agam geucok kafé deh. Ka, hana geujaweueb, ka hana jaweueb, tapi kupeugah. Desya geutanyoe sidroe ureueng inong. Tacok péng lam kantong suami teuh, tanpa izin daripada suami teuh. Geutanyoe ureueng inong tacok péng lam kantong lakoe, tanpa talakée izin bak lakoe. Lôn peugah, nyoe apabila geutanyoe sidroe ureueng inong nyang cok péng suami tanpa izin daripada suami, maka desya geutanyoe ureueng inong lagée ibarat ka takot desya 70.000 droe desya pancuri. Hai Teungku, lakoe watée beurangkat geujak keureuja Teungku, hana kukeubah beulanja Teungku. Lôn cok péng lam kantong lakoe Teungku. Lôn jak beulanja Teungku, kiban Teungku na jeuet? Desya cok ka na. Hai Teungku, lôn cok péng lôn jak beulanja, lôn takot Teungku geupajoh makanan lé gobnyan watée kuwoe keureuja. Desya cok ka na. Hai Teungku, lôn cok péng Teungku lôn magun, keu gobnyan, geupajoh lé gobnyan, geupajoh lé aneuk Teungku, desya cok ka na. Hai Teungku, mang kiban cara Teungku, ka lheueh kucok-cok Teungku, lakée meu'ah bak lakoe. Wahai ku suamiku yang tercinta, I love you. Bang, neupeumeu'ah lôn bang. Bang, watée droeneuh jak meunoe bang, hana neukeubah beulanja bang. Jadi bang, watée lôn meunoe bang, lôn biak sapat bajée kuto bang. Na lôn kalon bang beulanja bang péng lam kantong bajée droe. Ka lôn cok bang, lôn biak bloe keu meunoe bang. Bang, neupeumeu'ah beuh. Dikit lakoe ka beres nyan. Ka amphon desya droeneuh. Nyang keujeuet bèk cok-cok lé lam péng lam kantong lakoe beuh. Na cok-cok. Ka. Oh, lom maksud. Efek terjadi karu lam rumoh tangga nan teukon. Belek, peue peuduek piôh? Posa. Neuduek. Oke, pukul 12 baon. Beumangat inan droe, ikei na kacang pajoh nyan di pu nyan. Ikei na lidah inan. Lidah jadi pajoh kacang na ikei na tangan pajoh. Bukan. Oke, pura-pura. Ka. Efek karu lam rumoh tangga hana laén. Pakon mi karu lam rumoh tangga? Karena geutanyoe sidroe suami tidak mengerti apa makna suami, geutanyoe istri tidak mengerti apa makna istri. Lôn tanyong bak droeneuh Abu, nan teupeue Abu buta makna droeneuh? Makna suami nan teupeue? Ah, nah. Droeneuh ibu nan turi buta makna istri. Hana cit. Taboh leumbô niak, oh, gede. Ikan nyak na geuteupeue. Tak lagi surée ye tadi. Bongkah. Ina tengah ni. No, tengah bubuk mak dia, tengah no. Nah, duduk ni. Tapi dengan syarat, tengah pih nak hui no. Ka. Mi, istri tersusun daripada limong boh, yang pertama huruf I, yang kedua huruf nya. Istri padum boh huruf ni? Limong boh, oh, musuh barai. Yang pertama huruf, yang kedua huruf, yang kelhèe huruf, yang keupeuet huruf, yang keulimong huruf. Deungoe mak sigoe teuk musoh neuh beurayeuk. Yang pertama huruf, yang kedua huruf, yang kelhèe huruf, yang keupeuet huruf, yang keulimong huruf. Ka kan teupeu mi. Yang pertama huruf, buta makna i, iték na, manok na. Yang pertama huruf, Kuta manai iték. Bujuk. Yang pertama huruf I, puta mana i, i. Puta bukan kan? Yang pertama huruf I, puta mana i, i. Iman. Yang kedua huruf S, puta mana S, sa. Sabar. Yang kelhèe huruf T, puta mana T, taat keu Allah, taat keu la. Yang keupeuet huruf R, puta mana R, rida Allah, rida lakoe, teuhah pintoe syuru. Yang keulimong huruf I, puta mana I, istiqamah. Ka jeuet demi. Ah, cikheun tiga. I. S. Kompak beurayeuk meusu. Yang pertama huruf I. Yang kedua huruf S. Yang kelhèe huruf. Yang kelhèe huruf T, puta mana T? Yang keupeuet huruf R, puta mana R? Yang keulimong huruf I, puta mana I? Istiqamah. Ka jeuet demi. Alah suami teuma. Suami padub boh huruf nyoe? Yang pertama huruf, yang kedua huruf, yang kelhèe huruf, yang keupeuet huruf, yang keulimong huruf, yang pertama huruf, yang kedua huruf, yang kelhèe huruf, yang keupeuet huruf, yang keulimong huruf, yang pertama huruf, puta mana S? Puta mana S, Bu? Puta. Ni awak ni. Yang pertama huruf S, puta mana S? Setia, bèk brat that, bèk teumpian leupah jak taho. Yang kedua huruf U, puta mana U? Usaha, bèk beu-o syiek. Yang kelhèe huruf A, puta mana A? Amanah. Yang keupeuet huruf M, puta mana M? Musyawarah. Yang keulimong huruf I, puta mana I? Iman. Takalon antara makna istri ngon makna suami amalan rumah tangga. Yang pertama, bak istri hidup huruf, puta mana I? I. Bak lakoe hidup huruf S, lakoe setia, peurumoh na iman, amalan rumah tangga. Aman, lemah, lembut, leupie, leupah, belum tiga tu. Ukuran tadi tép ie madu han leupah, meulikot tanyoe seulandai kuto jih. Aileh, amalan rumah tangga. Yang kedua, bak suami hidup huruf U. Lakoe usaha, peurumoh sabar, amalan rumah tangga. Lakoe ka lheueh geu-usaha, kadang-kadang lakoe tanyoe mi geureumpok péng 10 ribèe, hasil daripada panjak kelapa. Sebab bu U mi, ti ungko tajok, ungko treun ka hana ibi. Tapi lakoe droe teutap geutreun deungon nanggroe ni, he, meuhani rumoh. Meunan cit geutanyoe hai mi, dikala lakoe ka geupuwoe beulanja dub nan, geutanyoe mi beusaba di ateueh beulanja nyang geupuwoe lé lakoe teuh. Nyang keujeuet geutanyoe mi bèk tapeutimang pensiun. Nyoe, ladôm kadang-kadang di peurumoh bak peutimang pensiun geubeungèh keu lakoe geuh. Ureueng inong nyoe bak peutimang pensiun keu meupeugah pih. Abu, meuseu geutanyoe Abu, geucok bajèe lé Pak Geuchik lam gampông bajèe paték. Icok bajèe paték geutanyoe peurangkap-peurangkap, tuha peuet, paséh dèh, bendahara, aneuk muda, bandum dicok bajèe paték. Geuyue sôk bak pesta, lam gampông na pesta peuet pat, neuteujok sôk bajèe pesta, bajèe paték nyan ban peuet pat. Neuteujok sôk. Céng tinggi dah nyoe. Neuteujok sôk. Neuteujok. Mi, droeneuh mi na bajèe saboh geubloe lé lakoe neuh. Na pesta di gampông peuet pat, neuteujok sôk bajèe nyan ban peuet pat. Nyan keunan lakoe droen. Han, ureueng inong nyoe le fashion, ureueng inong, oh, meunyoe jak pesta, ka peugah tu. Nyan ureueng inong meunyoe ka geujak pesta, kalon keunoe. Lakoe, kalon keunoe. Kiban peurumoh tanyoe. Nyan meunyoe jak pesta, meunyoe na pesta peuet pat teungku, nyan bajèe hana sôk, bajèe sasat, bajèe laén-laén. Peugah hai bak gob na le bajèe tanyoe. Nyan ka meulayeue nyoe jak pesta, meunyoe pakai nyan bajèe pink, nyan dari watèe sampai miyueb pink. Meunyoe mirah, masa boh dari miyueb sampai watèe mirah. Nyan geupakai jilbab, jilbab mirah. Nyan phon teungku segala pakai bajèe, buka lemari lé. Cok bajèe lé. Kalon, warna biru dongker. Ada cok. Kuneng, toék. Ijo, cocok si. Sang merah nyoe cocok sah. Beudôh cok bajèe merah Teungku, tiek di kasu. Suak tiek di kasu. Nyoe bukon. Ka tiek di kasu Teungku, ha? Nyang ka cok jilbab warna merah. Sebab ureueng inong nyoe meunyoe pakai bajèe Teungku teutap saboh style jih. Meunyoe jilbab merah, bajèe merah, rok merah, sipatu merah, nyan dah pih merah. Nyan lip, lip merah. Nyan lip pakai Teungku kon lip biasa, lip Jawardah. Anti nempel, anti boneng, ha boneng pakai lip nyan. Oh, kon tapeugah pih beureumoh nyoe, nyang pasoleh droe. Nyan lip pakai bajèe merah, jilbab merah, patu merah, tah merah. Keh hai kupiké ureueng inong watèe geujak khauri geumè tah lé keupeue. Lé ka cucu bai tek gob. Ya, bak mè tah jak pesta kon lé deh hai. Bak da jén-jén Teungku, bak da peurintah pèng meuseubèe teuh dalam. Ya mè tah kon lé keudeh ke. Huh, watèe keunong bajèe merah saboh seutèl merah. Ci neupiké lé mi. Kan nyoe na pakai bajèe merah, jilbab merah, patu merah, tah merah, lip, lip merah, budak Teungku, budak bubuyangan tabu. Ureueng itam lagèe thon Teungku. Beudôh jak pesta uroe cukôp tarek Teungku, nyoe keuneuk ureueng nyoe buta, uroe beukah ulèe buya, nyang ban tarek Teungku. Ureueng itam keunong bajèe merah, rok merah, jilbab merah, patu merah, tah merah, lip merah, kan bacut taho ngon surèe teusambai. Ureueng inong meunyoe pesta ngon buta, "Ike, ai beuke meunoe, Abu." Lagèe ma. Nyang ai kupiké kan? Di ureueng inong tari di lakoe seunang, kan nyoe? Di lakoe watèe kalon peurumoh tari, oh, cukôp seunang. Kaulah pujaan hatiku. Oh. Di ureueng inong Teungku watèe geupeugah nyan lakoe, oh. Nyan Teungku bulèe geuti dendeng. Ai ureueng inong inoe ka le bulèe geuti, beda ngon ureueng inong awai. Nyoe ureueng inong awai jeuet seureumpéh Teungku hana bulèe geuti. Pakon Teungku? Karena ureueng inong awai Teungku watèe geupéh asam ngon batèe seureumpéh. Ya? Ngon batèe seureumpéh, ha. Krung, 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 krung. Eh, deungon dang bulèe geuti, su'um geuti. Cukôp nyoe. Hai deungon dang bulèe geuti. Aneuk dara jinoe Teungku, oh, ureueng inong jinoe. Magun ka ngon kosmos, cilok cok. Péh asam Teungku ka ngon blender, cilok cok. Nyang keujeuet bulèe geuti jinoe, seureumpéh Teungku. Jika pageue Teungku. Ai, noe hana lagèe nyan, ka? Inoe insya Allah, ka? Noe hana soh-soh. Hai nyoe, hai. Inoe sini kalon Teungku. Watèe di lakoe geukalon peurumoh tari, oh, cukôp seunang até keuh. Ijèh hai beuke unoe. Watèe dikalon peurumoh tari di lakoe, seunang até lakoe. Tapi kan, dikalon lakoe ka steady. Lakoe ka keunong bajèe lé manoe-manoe Teungku, pakai seuliweue li Teungku, bajèe cilok dalam, keunong sipatu Teungku, pakai topi Teungku, beurangkat jak, boh minyeuk wangi Teungku. Nyan di peurumoh ka kheun keu lakoe, "Sang ka meulaén." Ya. Asai kalon lakoe ka jeuet ka meulaén kheun keu lakoe, alah hai geulepak tho keuh. Kah, nyang ka jeuet hai mi woe lam maksud, udép lam beurumoh tangga, walaupun geutanyoe hai mi beulanja geupoh lakoe bacut, geutanyoe ureueng inong beusaba. Kah. Nyang keudua. Nyang keulhèe, bak suami hidup huruf A, peue A amanah. Bak istri hidup huruf T, peue makna T, taat keu Allah, taat keu lakoe. Istri barô item taat keupada geutanyoe sidroe suami, apabila geutanyoe suami na amanah. Teu amanah, amanah nyang geujok lé ayah tuan teuh ataupun wali teuh. Ya, di keutika geutanyoe tajak bak kantô KUA ataupun tameunikah teungku di masjid, nyang tamat jaroe wali, lôn teurimong nikah aneuk droeneuh keu ulôn, Bata binti Tembok, dengan mahar sekian. Nyoe amanah nyang geupeujok lé wali keupada geutanyoe. Nyang keujeuet geutanyoe sidroe suami, apabila tajalankan lagèe amanah nyan, insya Allah peurumoh geutanyoe akan item taat keupada geutanyoe. Kemudian nyang keupeuet, bak suami hidup huruf M, musyawarah. Bak geutanyoe istri hidup huruf N, rida. Nyang keujeuet udép lam rumoh tangga, geutanyoe ureueng inong tamita rida daripada lakoe, geutanyoe lakoe beuna musyawarah ngon peurumoh teuh. Teukeudi kadang-kadang malam nyoe mi meutuah. Droeneuh Abu neuwoe dakwah eunteuk neuhôi peurumoh neuh. Oh gata maksudnya na lôn. Na kajak dakwah meunoe kan? Na. Na geupeugah lé Teungku Fahmi meunoe kan? Na. Peue ta geupeugah? Ai geupeugah lé Teungku Julfahmi meunoe, nyang bahwasan jih lôn sidroe suami bermakna M. Peue ta M? Hai musyawarah. I gata? I gata lôn R. Peue ta makna R? Hai rida Allah, rida lakoe teuh hak pintoe syeuruga. I gata peureulée rida lôn keu nyan. Nyoe, lôn musyawarah ngon gata beuh. Oke. Peue ta bang musyawarah ngon lôn? Lôn dek, ka jaweueb beujujur dek. Lôn musyawarah ngon gata dek uroe nyoe dek, sesuai dek dengan ata dek peugah Teungku meunoe dek. Rencana lôn dek kan, peue bang? Ka nyoe bèk beungèh keu dek. Hana bang, neupeugah lé bang. Rencana dek kan, peue? Hai rencana lôn keuneuk meukawen dua dek, kiban bak kah? Neubi mi? Neubi. Mi. Na peureulèe lakoe beupanyang umu. Nyoe kubela rak ron that Abu. Na peureulèe lakoe beupanyang umu. Mi, kalau ada sumur di ladang, bolehkah kutumpang mandi? Kalau kepingin suamimu umurnya panjang, maka izinkan dia untuk kawin lagi. Neubi mi? Ha neubi, lakèe meu'ah Teungku, ha neubi. Harapan wan tuli. Bahkan di ureueng inong keu Teungku, berakit-rakitlah dahulu, berenangnya entah raja dulu. Kalau kepingin suamiku nikah baru, maka langkahi dulu mayatku. Nyang mi, cuba udah rak dor kan? Kah. Nyang keujeuet udép lam rumoh tangga beuna musyawarah, insya Allah aman lam rumoh tangga. Nyang keulimong, bak suami hidup huruf I, bak istri hidup huruf I. Bak lakoe adalah merupakan iman, I bak istri adalah merupakan istiqamah. Lakoe na iman, istiqamah tinggai ngon lakoe nyan. Meunyoe lakoe na iman, hai mi, lheueh azan di meuseujid, "Hayya 'alas shalah." Peurumoh teungoh ibi beuiték. Dek. Peue bang? Ka keubah keudeh lok-lok nyan keudeh. Ka keubah plok-plok nyan keudeh. Oh tajak bang, tak seumahyang. Hana kadeungoe sayang puta sui meuseujid. Hai su azan bang. Ah, su azan beudah jak seumahyang jeuet. Ai jeuet bang, peue masalah. Pat seumahyang bang di meuseujid. Bèk. I meulasah. Bèk. Peue cit? Hai bang. Tajak ju keudeh meuseujid. Hai dek, ujeuen tatiga, peue jak meuseujid kah? I rumoh taseumayang jamaah. Hai imum bang. Lôn. Droeneuh imum bang. Ah. Beudah peurumoh geumat bak lakoe. Oke bang. Pakon hantom pernah geudong. Alèh that peugah. Beudah laju jak tui seumayang deh. Beudah peurumoh jak tui seumayang. Rupa jih lakoe ka siap. Lakoe Teungku ka siap, ka keunong ija kurong itam, bajèe itam, topi putéh, ka duduek bak sagoe ka lagèe cicak. Sehingga Teungku di peurumoh lheueh geutui seumayang geupakèk leukong, geukheun lakoe, "Ka siap, Dek?" "Ai bang, peue? Lôn hana yakin bang droeneuh imum." "Ai, lakoe na iman, peue hana yakin? Dang ju." "Jeuet cit bang." Beudôh lakoe dan imam, lakoe na iman dan imum. Allahu Akbar. Tanyoe ureueng agam. Taseumayang ureueng takalon macam gaya tu. Nyoe cit kalon ku Abu Mukim. Watèe takbir ureueng. Ladôm geutakbir keu seumayang ku lagèe ureueng keuneuk maté. Au, au, au. Ya. Ladôm watèe takbir lagèe ureueng tinju. Allah. Nyoe bukon. Ladôm geutakbir Teungku, bak geutamong ni droe-droe geumeuku. Allah. Nyan Teungku, ureueng agam Teungku, kok le macam Teungku lam seumayang Teungku. Ladôm kadang-kadang watèe geudong seumayang nyan payah peupah lé. Ladôm Teungku. Nyang seumayang di ureueng agam. Nyang gaya ureueng agam nyang seumayang. Nyang peuet kolor-kolor lé. Ai, kolor-kolor. Peuet kolor-kolor lé, nyan Teungku baru takbir. Allahu Akbar. Tapi le gaya ureueng agam leubeh le gaya ureueng inong lom. Ureueng inong, oh, nyoe bak gaya. Nyan bak dalam foto mantong cukup jai gaya ureueng inong. Meunoe. Meunoe. Ha? Meunoe. Nyan macam gaya ureueng inong. Nyan cok HP lom pih Teungku pada na foto na. Na nyang model lagèe asèe grah. Kamu kai deh, wala betul. Ka keuh bak watèe nyan hai mi takbir lakoe, Allahu Akbar. Peurumoh likot. Allahu Akbar. Lakoe na imam. Bismillahirrahmanirrahim. Peurumoh likot. Ya Allah. Seunang até lôn, ya Allah. Hana kusangka, ya Allah, gobnyan jeuet imum lôn, ya Allah. Biasa lôn ikot imum Mae gampông nyoe ka imum Daud ikot lôn. Lakoe na imam. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladdallin. Hai contoh. Peurumoh likot. Ya Allah. Memang hana rugoe jameun kupeuék status. Awai na kupeuék status jameun bak WA, bak Facebook, bak TikTok, macam na lôn peuék bak Telegram, lôn gaga bak Dian Telekong sawa. Kupeuék dikheun jameun saboh status, adakah ia menjadi imam dalam hidupku? Alhamdulillah, jinoe ka bak Daud dikheun. Awai kali geupeugah lé ayah ka tem juga kat nyan. Alhamdulillah ka lôn tem. Walaupun boneng-boneng. Tem watèe ka dua ka ada keudroe boneng nyan. Lakoe na i. Lakoe lé geubaca Fatihah, geubaca ayat geuruku. Allahu Akbar. Peurumoh likot juga geuruku. Allahu Akbar. Watèe geuruku, peurumoh baru teuingat, "Ya Allah, dua baca Fatihah hai ruku." Fatihah saboh rukun daripada sembahyang. Hana baca Fatihah, han sah sembahyang. Cara geuruku baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Allah. Lakoe na i. Alèh nyan geuh lé seumayang geuduek tahiyat akhé. Alèh geuduek tahiyat akhé, teungku geubaca tahiyat akhé, teungku, alèh nyan geusaleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Di peurumoh likot juga geusaleuem. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Alèh nyan lheueh seumayang geuduek. Alhamdulillah, geubuki rumpok duek kèe. Droeneuh mangat na kèe di lidah. Dalam gaya ka mangat buki, droeneuh duek, droeneuh duek, ha? Hai dek, nalung bang. Hai, peue? Hai nyoe ka lheueh seumayang dah nyoe. Uroe nyoe dek kan, bèk tawirit, biet. Meukiban cit, bang. Uroe nyoe geulantoe tawirit tabeuet. Kiban tabeuet, bang, tasambong-sambong ayat. Bèk, dek, kiban cit. Uroe nyoe, abang kheun ayat, adek boh arti. Jeuet cit. Ka keuh bak watèe nyan. Neukheun teuk lé lakoe. Ka beureh bati dek, lôn kheun ayat gata boh arti beuh, gèt. Kheun lé lakoe. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Boh arti lé peurumoh. Aku berlindung dari godaan syaitan yang terkutuk. Ya tuan ngon ma tuan geudeungoe geutai mubu lintèe droe. Ilakoe bi makin geutari. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Hai mi, bahagia meunyoe lakoe na iman. Tin jaweueb jujur, bahagia meunyoe lakoe na iman. Ma nyang kana jinoe. Gai dijaweueb karu. Nyang keujeuet hai gata nyang dara-dara ka mita linto geudeungoe nyang na iman kayôh. Na deungoe. Nyang keujeuet geutanyoe nyang muda-muda dan mita peurumoh nyang pa. Ka kalon bupapa. Meu 5 juta na reutôh ka seumayang. Kupeugah aneuk muda, bèk sampai meuramah. Bak tapiké geutanyoe muka kadang-kadang ka tari ka paih ka jeuet nyan tanyoe. Padahai watèe takalon ka barang rosokan. Nyang keujeuet beuhati-hati. Meunan cit gata aneuk muda ka jaga droe keu dara. Bèk rata agam kajak keunoe, kajak keudeh, phak geutanyoe. Meunan cit geutanyoe mak na bahagia meunyoe lakoe na iman teuh. Na bahagia teuh. Ma lakoe tanyoe jinoe? Watèe keu azan, nyang lakoe meunoe jak seumayang. Geutanyoe kan nunggu, saya ka teupeu keu azan di meuseujid ataupun meulasah, ka meulayi cok kayèe sikrek, sikrek iték. Oh, lakoe. Hai buta lé ka that. Hai peue buta hana iték nam neuk geutanyoe. Nyoe nyang na iwoe limong neuk sinyoe teuk hana upah dak seutôt iték. Beuda lakoe ngon peurumoh seutôt iték. Beuda seutôt iték. Aneuk iték hana iwoe tinggai ka seutôt nyoe. Aneuk manok, aneuk iték hana iwoe tinggai ka seutôt. Aneuk kadang-kadang ijak teupeu seupôt. Poh 2 malam bak keudè kupi na tinggai ka seutôt. Poh 2 malam mantong na bak wifi na tinggai ka seutôt. Poh 2 malam kadang-kadang inong agam mantong na bak keudè kupi na tinggai teuh. Tanyoe Teungku di rumoh Teungku, meuratéb Teungku, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Aneuk Teungku bak keudè jih Teungku, taduek iduek ngon agam keudroe. Masya Allah, masya Allah, masya Allah. Aneuk manok, aneuk iwoe, aneuk iték, aneuk iwoe tinggai Teungku. Aneuk iberkeliaran Teungku. Iseumayang tah hana tinggai teuh. Maka jeuet hai mak meutuwah jaga aneuk. Ladôm kadang-kadang lakèe meu'ah. Lakoe kadang-kadang lakèe meu'ah, nyoe keunoe. Teuba nyang lôn peugah, lôn peugah ureueng gampông nyoe. Pakon? Karena lôn deungoe peugah haba gampông nyoe. Keucuali ente kujak gampông laén, kupeugah ureueng gampông nyoe. Hana, mungkin menang. Ya. Ladôm kadang-kadang lakèe meu'ah. Lakoe asai ka seupôt Teungku. I meulasah ataupun di masjid deungoe azan, asai ka seupôt, ka cok janduk, jak laweue leumo. Alasan jak peudeh apui leumo Teungku. Cok janduk Teungku warna coklat, kulét droe geuh warna coklat, leumo laweue pih warna coklat. Beudah Teungku jak keudeh Teungku lam peung leumo Teungku. Iwoe aneuk Teungku. Watèe ka iwoe aneuk dikheun lé aneuk. Ma, peue? Ayah ka lheueh péng, Ma. Pakon? Hai lôn kalon lam leumo, lam weue mak ka leumo ka dua boh, Mak. Pane dua boh, saboh pada leumo, leumo coklat. Kon, Mak, na leumo coklat saboh teuk, Mak. Tapi gawat that leumo coklat tanyoe, Mak. Pakon ni? Dipakai janduk, Mak. Gawat that, Mak. Memang, Mak, meunyoe ka leumo 2025, ka meujanduk, Mak. Ijak deh mak keunong geujeungeut. Pat neuk, pat lam weue mak ka dua boh leumo. Geujeungeut lé mak. Pane leumo ka liah keuh, oh, geupike leumo mak. Nyang keujeuet udeb lam rumoh tangga beusama peungeurti. Ya, mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia. Lahé Rasulullah di teungoh-teungoh jahiliyah. Lahé Rasulullah di keulompok-keulompok nyang biadab. Tetapi kenapa berhasil Rasulullah dalam memperjuangkan agama Allah? Karena melalui dengan metode nyang geuba lé Rasulullah. Rasulullah neuperjuangkan agama secara berjamaah dan kon secara berkelompok. Nyang keujeuet udeb lam gampông, bèk meufirkah-meufirkah, bèk meukhabilah-meukhabilah, bèk udeb lam gampông meukelompok demi meukelompok. Nyang keujeuet udeb lam gampông mempersatukan umat, cara ba umat dengan akhlak nyang gèt. Nyang keujeuet berhasil Rasulullah neuperjuangkan agama Allah dalam watèe nyang sangat singkat, cuma 23 thôn, karena Rasulullah neuba agama secara akhlak nyang gèt. Dumna akhlak Rasulullah mi, Rasulullah mi hana iduek sifeuet dendam. Sehingga mi bak siuroe Rasulullah teungoh neuéh di rumoh neuistirahat. Tiba-tiba trohlah Fatimah. Neuba aneuk geuh, Hasan dan Husein, cucoe daripada Rasulullah. Takala bak watèe nyan hai mi meutuwah. Dikala geuba Hasan dan Husein, Fatimah jak beurangkat bak rumoh Rasulullah, tôp-tôp pintoe. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." "Ya Rasul." "Na lôn." "Ayah, wan neuk. Na makanan ayah bacut bak droeneuh ayah." "Aneuk, pakon neuk kalakèe makanan bak ayah neuk?" "Ayah, lôn ayah Fatimah aneuk droeneuh ayah. Lhèe uroe ka deuh ayah. Cucoe droeneuh ayah, Hasan dan Husein lhèe uroe ka deuh ayah." Peue neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, cucoe lôn dalam keuadaan deuk. Neuk, gata lhèe uroe neuk ka theun deuk neuk." Geusilak bajèe Rasulullah, rupa jih bak keuieng Rasulullah ka meuikat aneuk batèe peuet neuk. Pakon peuet neuk? Rupa jih Rasulullah peuet uroe ka deuk. Watèe neudeungoe lé Rasulullah, Hasan dan Husein Dalam keuadaan deuk. Watée geudeungoe lé Rasulullah, aneuk geuh Fatimah dalam keuadaan deuk, beudôh Rasulullah bak watée nyan beurangkat geujak mita keureuja. Sehingga bak watée nyan Teungku wét lah Rasulullah di kota Makkah. Watée geuwét-wét Rasulullah geujak tawa droe pat na peukeurjaan. Lôn peureulée that peukeurjaan, kareuna cucoe lôn dalam keuadaan deuk, padub upah kabi keu lôn. Sehingga bak watée nyan beureupok lah peukeurjaan Rasulullah bak sidroe Yahudi nyang beunama si A'rabi. Peue teuma peukeurjaan Rasulullah bak watée nyan? Rasulullah neucrông ié Teungku lam bot untuk siram-siram bak keureuma. Sehingga bak watée nyan hai mi meutuwah, Rasulullah neukeureuja teuk bak sidroe kafé nyan, si A'rabi. Neucok ié Teungku Rasulullah Teungku geucok timan neucrông. Neuba keudeh Teungku untuk siram bak keureuma. Nyang upah nyang geubri lé kafé A'rabi nyan Teungku keupada Rasulullah, lam saboh tima kacrông ié, lôn bi keu gata upah dua neuk aneuk keureuma. Sehingga bak watée nyan mi meutuwah, lheueh neucrông ié lé Rasulullah, saboh tima ibi dua neuk. Icrông saboh tima teuk, ibi dua neuk teuk. Geucrông saboh tima teuk, geubi dua neuk teuk. Watée geuneucrông kali keupeuet, sehingga putôh taloe tima. Geuleubong rhot tima keudeh dalam mon. Ideungoe lé kafé A'rabi nyan, tima ka rhot lam mon. Ibeudôh kafé A'rabi nyan, dipeutoe deungon Rasulullah tanpa mau tanya, tima ka rhot lam mon, dibeudôh kafé nyan, ditampa Rasulullah. Na beungéh Rasulullah? Hana. Kafé A'rabi ditampa Rasulullah gara-gara rhot tima, Rasulullah hana beungéh. Sehingga bak watée nyan mi nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, neucok jaroe Rasulullah, neuseunyong keudeh dalam mon, geucok tima nyang putôh taloe, sehingga geujok keupada si A'rabi ié saboh tima teuk. Neukheun lé Rasulullah, "Wahai A'rabi, kabi keu lôn dua neuk aneuk keureuma teuk, kareuna ié ka lôn peuteungoh." Taho si A'rabi, pakon taho? Tima Teungku nyang rhot lam mon, nyang mana mon nyang cukup that lhok, tapi Rasulullah ngon jaroe geucok, jeuet geucok geujok keupada si A'rabi. Sehingga bak watée nyan beurangkatlah Rasulullah bak watée nyan neuwoe neupuwoe aneuk keureuma, yaitu nam neuk, dua neuk ka lheueh geupajoh keudroe keu lé Rasulullah. Sehingga bak watée nyan hai mi meutuwah abu nyang berbahagia, beudôh Rasulullah beurangkatlah keudeh bak rumoh Fatimah. Watée dikeudeh Teungku Rasulullah trok keudeh bak rumoh Fatimah, "Wahai Fatimah, nyoe pat na makanan, ka lheueh lôn jak tumpah bunoe bak sidroe kafé. Alhamdulillah, na keureuma empat keu gata. Hasan kajok dua neuk, Husein kajok dua neuk, keu gata dua neuk. Man droeneuh ayah, lôn ka lheueh lôn pajoh bunoe dua neuk." Sehingga bak watée nyan hai mi meutuwah, pajohlah makanan nyan Fatimah, pajohlah aneuk keureuma nyan Hasan dan Husein. Sehingga kafé A'rabi dalam keadaan termeutat tangannya. Pakon? Seakan-akan lam pikeran kafé A'rabi nyang ditampa meunoe kon ureuëng nyang biasa. Nyang ditampa meunoe terbayang sabit sang-sang nyan Rasulullah. Sehingga A'rabi Teungku bak watée nyan hana dituoh peugét droe lé. Watée dikeudika A'rabi hai dituoh peugét droe lé, sehingga di A'rabi bak watée nyan icok sikin meuikoh teuk jaroe nyang rak nut, jaroe nyan nyang tampa Rasulullah. Watée dikoh jaroe droe di si A'rabi, sehingga rhot jaroe droe jih beuhamboran deungon darah, iteubiet darah nyang cukup jai, sehingga reumah si A'rabi pingsan di sinan. Lewatlah sekelompok orang nyang musafir bak watée nyan. Watée lewat sekelompok orang nyang musafir bak watée nyan, dikalon sidroe ureuëng jaka pingsan meuhamboran deungon darah, tangan berpisah daripada tuboh, dikheun lé ureuëng musafir nyan, "Hai, neubeudôh." Han jaga cit. Sehingga Teungku, dicok Teungku ié lam tima nyan, dipeureutek bak muka si A'rabi nyan, teukeujot si A'rabi. "Pakon gata reubah?" "Lôn koh jaroe." "Pakon kakoh jaroe droe ku?" "Lôn seakan-akan ka beusalah." "Pakon beusalah gata?" "Lôn seakan-akan ka lôn tampa ureuëng meunoe. Seakan-akan ureuëng nyang lôn tampa meunoe nyan kekasih Allah, nyan Muhammad. Sehingga lôn teungeut tangan lôn, sehingga putôh jaroe lôn, lôn koh keudroe ku. Lôn tanyong bak gata, na ka teupat rumoh Muhammad?" "Hana lôn teupat." "Pakon?" "Karena lôn nyoe adalah ureuëng musafir." Gét meunyoe meunan, beudôh Teungku ureuëng musafir nyan beurangkat, beudôh si kafé A'rabi nyan beurangkat jak seutôt Rasulullah. Bak watée nyan beureumpok lé ngon Saidina Umar, lé ngon Abu Bakar. Tuwoe lôn tanyong bak watée nyan. Watèe keutika Teungku meurumpok Teungku deungon sahabat Nabi neutanyong, "Bro, i gata na katuri Muhammad?" "Lôn turi." "Jih keugasih Allah nyoe?" "Ai nyoe." "Pat rumoh jih?" "Muhammad sang rumoh jih idéh, tapi Muhammad hana i rumoh." "Pat jih?" "Nabi Muhammad beurada bak rumoh aneuk geuh." "Aneuk toh?" "Fatimah." Mungken kadang-kadang saat nyoe bak lewat keunan geujak intat makanan. Aneuk geuh dalam keuadaan deuk, cuco geuh dalam keuadaan deuk, geujak intat makanan keu cuco geuh. Gèt meunyoe meunan. Beudôh Teungku kafé Arabi nyan beurangkat jak Teungku. Totok pintoe bak rumoh Fatimah. Totok pintoe bak rumoh Fatimah. Kafé Arabi nyan jak rumoh gob hana ibi saleuem lé. Sehingga bak watèe nyan Teungku, neujeungeuk lé Fatimah. Sang meulaén sang nyoe. Hantom peureunah lôn kalon ureueng nyoe. Neukheun lé Fatimah, "Ya Rasul, wahai ayah lôn, na lôn. Nyoe hana lôn tunèe pané makhluk empat di luwa. Sang laén nyoe, sang dari agama Kristen sang. Sang dari agama Yahudi nyoe." Gèt, gata buka pintoe, nyan jamé beurhak neuteurimong. Neubuka pintoe Teungku lé Fatimah, ban neukalon bak watèe nyan kafé nyang na di luwa, neutanyong teuk lé kafé nyan, "Peue beutôi gata nyang nan Muhammad?" "Beutôi." "Peue beutôi gata keugasih Allah?" "Beutôi." "Meunyoe beutôi gata keugasih Allah, jaroe lôn nyang ka putôh nyoe sisambong bak phon. Meunyoe memang ka beutôi keugasih Allah, jaroe nyang ka putôh lôn sisambong bak phon, lé nyan bèk meuri cit ata kukoh nyan." Beudôh Rasulullah bak watèe nyan, neucok jaroe si Arabi nyan nyang ka putôh nyan, neumat lé Rasulullah, neupasang bak phon. Watèe neupasang bak phon, neucok ie babah Nabi, neupleue bak cit nyang geutak deungon parang nyan, sehingga puléh luka Arabi Teungku, hana meuri lé cit ata geutak meunoe. Nyan ban Teungku mukjizat Rasulullah, ie babah geuboh jeuet keu ubat. Beda ngon ie babah geutanyoe. Ie babah Nabi Teungku jeuet keu ubat, ie babah geutanyoe jeuet keu kurab. Ureueng watèe luka geujak bak Nabi, geuboh ie babah Nabi, puléh luka nyan. Hai contoh meunoe Teungku, watèe di keutika Abu Bakar ngon Rasulullah, geutamong Abu Bakar deungon Rasulullah geulob lam Gua Sur. Bak watèe nyan Rasulullah neupreh di luwa, Abu Bakar tamong keudéh u dalam. Watèe di keutika Abu Bakar bak watèe nyan neupeugleh-peugleh Gua Sur nyan, Abu Bakar dicoh lé uleue. Watèe di keutika Abu Bakar dicoh lé uleue, Abu Bakar bak watèe nyan hana neupeugah bak Rasulullah nyang bahwa saji Abu Bakar dicoh lé uleue. Watèe keutika bak watèe nyan óh lheueh neupeugleh Teungku gua nyan, beudôh Teungku Abu Bakar neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasul, tamong keunoe u dalam." Tamong Rasulullah keunoe u dalam Teungku. Neuéh Rasulullah Teungku di ateueh jaroe Abu Bakar nyang dicoh lé uleue. Sehingga bak watèe nyan Teungku meutuah, Abu Bakar dalam keuadaan neupeuteun sakét. Pakon geupeuteun sakét? Karena Rasulullah neuéh bak jaroe Abu Bakar nyang sakét. Sehingga rhot ie mata Abu Bakar bak watèe nyan Teungku keunong bak pipi Rasulullah. Sehingga jaga Rasulullah. Watèe di keutika jaga Rasulullah, peue neukheun lé Rasulullah, "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Peue gata hana seunang kajak ngon lôn?" "Kon, ya Rasulullah." "Peue gata hana seunang katinggai kota Mekah?" "Kon, ya Rasulullah." "Jadi kenapa juga engkau menangis?" "Jaroe sakét, ya Rasulullah." "Pakon?" "Meunoe watèe lôn peugleh Gua Sur meunoe icoh lé uleue lôn, sehingga luka jaroe lôn." "Ah, meunan. Pat luka?" "Nyoe pat." Neukalon lé Rasulullah jaroe Abu Bakar luka dicoh lé uleue. Geucok ie babah Nabi, neuboh, puléh. Gadôh beukasan luka. Tapi meunyoe ie babah tanyoe ci neukalon nyoe, teukeudi aneuk di rumoh meucupet jaroe keu pintoe jih. Ijak aneuk bak droeneuh jak peugah, peue bak ayah, peue bak ma. Jaroe lôn ma, jaroe lôn ayah. Pakon? Ka meucupet keu pintoe meunoe. Jadi, ka luka, ka jibi darah. Ci ayah kalon. Kalon lé ayah. Ah, beuh, pih. Geucok ie babah ayah geuboh teuk. Walai lé geuboh nyan, maka boh jaroe luka. Nyang ka jeuet beda, ie babah Nabi jeuet keu u, ie babah tanyoe jeuet keu ku. Mi nyang meutuwah ayah nyang berbahagia. Nyan ban akhlak Rasulullah mi di ketika ditampa lé keudroe kafé Teungku Arabi, tapi Rasulullah hana beungéh. Nyang keujeuet udeb lam gampông, bèk lé na paké-paké, udeb lam gampông beumeusatu, udeb lam gampông mi beumakmu, udeb lam gampông udeb majlis taklim, insya Allah gampông akan makmu, gampông akan sejahtera, gampông akan thaibatun rahmatun. Allah akan neuplè rahmat keupada ureueng gampông teungoh nyoe deungon beureukat tapeurayeuk uroe lahé nyan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. wasallam. Kah. Droe. Udah kena. Iyalah. Halo. Soe nan? Abdan. Tahu. Soe nan? Abdan. Hamdan. Abdan. Abidai. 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 Kaboh nan kah? Mak. Mak. Ka soe nan? Azka. Hah? Azka. Azkar. Teuka. Azkar. Ureueng soe kajak keunoe? Mak. Nyang teuh ma kah? Nyang teuh ma. Ayah na kajak? Hana. Mubu. Hai. Ka kantô kajak keunoe? Sidroe. Sidroe. Mak na jak? Ipai. Ayah na jak? Na. Percaya kau. Tak apa. Ka kelas padum kajak sikula? Kelas 6. Kelas 6 SMA? SMP. SMP. SD. SD. Ureueng kelas padum kajak sikula? Kelas 4. TK. SD. Na kajak beuet dah? Na. Pat? Na. Pat na? Pat kajak beuet? Lam jurông nyan. Lam jurông nyan kuburan. Tang wak beuet na, ruwah mandum tang. Bak Teungku teuh? Saini. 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 Malam, uroe jak beuet? Malam. Malam. Uroe na jak beuet? Na. Pat jak beuet? Teungku Harun. Teungku Harun. Pat Teungku Harun na? Di arah binéh jurông rumoh. Binéh jurông. Payah duek binéh hana idong deungon pok. Ka kabeuet Quran rayeuk? Ka. Kira ke? Ka. Lôn tanyong bak droe keuh. Idroe soe sayang keu mak ngon keu ayah? Mandua. Mandua. Idroe keuh soe sayang keu mak ngon keu ayah? Mak. Keu mak. Keu ayah na sayang? Na sih. Na sih. Soe brat sayang keu mak ngon keu ayah? Mak. Mak. Jih nyang beutôi jawaban kah jih keuh. Dengar adek, mengalih kah. Nyang beutôi sayang keu soe? Keu mak. Pakon sayang keu mak? Karena nyang rhah bajèe nyoe? Mak. Nyang rhah luweue nyoe? Mak. Nyang magun? Mak. Nyang geusoe bajèe? Mak. Nyang jok péng? Mak. Mak mandum. Soe jok péng? Ayah. I rumoh soe le buet mak ngon buet ayah? Mak. Nyang duek bak keudeungoe soe? Ayah. Jaré. Emang jujur jih. Ya, raka, kayaknya jujur. Jadi, tanyoe leubeh sayang keu Mak. Mak. Idroe keu soe leubeh sayang? Mak. Mak keu ayah lagi? Keu ayah masa? Ada. Kape kau ayah gitu. Idroe keuh ka kabeuet Quran rayeuk? Ka. Berarti tanyoe leubeh sayang keu mak dibandingkan keu Ya. Pakon leubeh sayang keu mak? Karena sidroe aneuk muda jak tanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, soe nyang peuleubeh paleng lôn sayang?" "Ummu, ummuka." "Soe lom ya Rasulullah?" "Ummuka." "Soe lom ya Rasulullah?" "Ummuka." "Soe lom ya Rasulullah?" "Baru abuka." Lhèe goe keu mak, sigoe keu nyang pertama, bak mak mengandung. Yang kedua, melahirkan. Yang ketiga, menyusui. Lôn tanyong bak gata. Yang pertama, mengandung. Soe nyang tukang mengandung? Mak. Na toe mengandung lé ayah? Hana. Hana. Ka, ka talu ayah lé, 1-0. Yang kedua, melahirkan. Nyang toe melahir lé ayah? Hana. Nah. Berarti yang melahirkan mak. Oleh nyan menyusui. Yang tukang menyusui, menyusui yaitu ibu. Na toe geususu lé ayah? Hana. Ka subur bayang. Ka. Lhèe goe bak mak, sigoe bak lhèe goe bak mak, sigoe bak Ya. Lhèe goe bak mak, sigoe bak Ya. Lhèe droe bak mak, sidroe bak Ya. Lhèe droe mak, saboh Ya. Tak, ya, tak. Ya, mak. Ya, kah, ke, ke. Kah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Aduh. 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 Mata merah. Ulèe lam muka. Putéh kunéng. Eh, kaméng. Meujampu mirah. Eh, gajah. Nyoe nyan dak geuh jeuet gajah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ujeuen kidam baka. Hana tang kudeungoe lôn dah. Kalon ki. Ya Allah. Pertama ni. Hanjeuet, ada ngon mak ke? Pertama ni. Brat ka, teungoh yah keudeman. Ujeuen kidam baka. Iya. Iya, tak dengar ka. Mak ayah je ka. Pakon ka hanjeuet. Pakon jak. Sang nyoe ka meuramah ka. Hana ka tamong beuet sang. Rukon seumayang padum boh? Rukon seumayang padum boh? Limong. Limong boh. Nyan teuh gurèe kan? Ka. Nyoe beuet beunyeumon, beuh. Beuh. Bèk gadoh ngon layang kah tu, bro. Rukon seumayang padum boh? 13. Nah, yang pertama. Pertama, ni. Niet. Dua. Pertama niet, dua berdiri. Ketiga, Fatihah. Lima rukuk, na i'tidal. Sujud, tapa taduek, teudah dua. Duek sikureueng, tarék akhé. Dua akhé, niet baca. Puas hai. Kiblah seulaweut. Kiblah seulaweut. 12. 12. Saleuem. 13. 13. 13. Tertib. Tertib. Kaji ya. Bèk kapeugah-peugah hantom kadeungoe ka. Jadi, mau buet utang keunoe Teungku. Beuet. Beuet. Bak peue ka beuet? Ka beuet kurang rayeuk kah? Nyoe tanyong sigoe teuk. Sidroe-droe. Peugah kadang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Katsira. Rabbighfirli. Arhamni. Rabbighfirli. Nah, ni awak nyan. Idang nombor dua. Idang mana dah? Ini musuh beraya. Rabbighfirli. Warhamni. Wajburni, warfa'ni, warzuqni, wahdini, wa'afini, wa'fu anni. Salah mungkin nyang jeuet keu imum dua droe keu nyang keudua. Nah. Selamat, Bang. Ai, ka beutôi. Cara, ya, Bang, Bang, cara. Memang ya, Bang, Bang, cara. Selamat, Bang. Ha, ka keudong. Ka keudong, Bang. Nyoe pat péng 50, ka Teungku bagi dua. Kah 25, jih 25. Teuma jih kah na troh 25, payah ko. Ha, cok, selamat. Jok nyan tu. 25. Droe keu 25. Beh. Nyan péng Abdul Layang péng kèe tu. Mana ya? Beh. Mi nyang meutuwah ayah yang berbahagia, sebagai kesimpulan haba bak malam nyoe, Mi, dengan beureukat geutanyoe tapeurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk oleh Rasulullah. Dengan beureukat geutanyoe Mi tameuseulaweuet ureuëng nyang pernah neuseulaweuet lé Allah. Tapeurayeuk ureuëng nyang pernah neupeurayeuk oleh Allah. Mudah-mudahan Mi, dengan na geutanyoe tapeugét acara nyang lagée nyoe rupa, sebagaimana geutanyoe ka na peusapat bak malam nyoe seucara beurjamaah, tameulakée singoh Mi, dikala geutanyoe ka maté ka tawoe bak Allah, beurada singoh geutanyoe di uroe kiamat, beuneupeusapat lagée nyoe seucara beurjamaah singoh dengan Rasulullah di dalam syurganya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Meunyoe meurasa droeneuh ahli sunnah wal jamaah, tabeuet jaroe tameudoa. Meunyoe droeneuh meurasa kon ahli sunnah wal jamaah, ka jeuet neubeuet punggong nibak woe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولمتعلمنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumudah lisan kamoe, ya Allah. Dikala akhir hayat kamoe, ya Allah, beujeuet kamoe kheun kalimat, La ilaha illallah, Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe dan desya keudua droe ureuëng syik kamoe. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon, ya Allah, ureuëng gampông Teunoh nyoe, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat, ya Allah, kamoe peurayeuk, ya Allah, ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Deungon meuseulaweuet, ya Allah, ureuëng nyang neupeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, deungon beureukat Maulid Nabi, ya Allah, neupeuseulamat iman dikala akhir hayat kamoe muwoe bak Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neuanugeurahkan kamoe, ya Allah, aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Beuditém meudoa jijeuet watée dimeulakée beuamphon desya keudua ibu dan bapaknya, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeumudah, ya Allah, rezeki, ya Allah, aneuëk muda lam gampông nyoe, ya Allah, nak bagah abéh dimeukawen, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kamoe, neupeuamphon, ya Allah, desya ureuëng teutangga, ya Allah, nyang na di teutangga gampông nyoe, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Mungkin hanya sekian yang mungkin dapat lôn sampaikan mi, leubeh dan kureueng pun dan leubeh lôn tuan du, lôn tuan dam di hadapan ureuëng droeneuh bandum. Bila mana kadang na ri bahasa ilôn teubiet, kadang jeuet teupeh peurasaan jeuet lakée asoe, leubeh dan kureueng pun dan leubeh lôn tuan lakée meuáh, lôn ék meunoe poh 9 lewat 20. Nyoe lôn treun poh 12 kureueng 10 minit. Maka 2 jeuem leubeh lôn duek lôn dong di hadapan droeneuh. Bila mana na ri bahasa nyang lôn teubiet jeuet teupeh peurasaan jeuet geusakét asoe, maka ulôn tuan lakée meuáh. Sebagai kesimpulan haba, dakwah gohlom abéh ka neubeudôh keuneuk jak woe. Nyoe kesimpulan gohlom lôn cok. Nyang keujeuet bék peugah droe teuh lagée Abu Lahab. Abu Lahab gohlom abéh Rasulullah neupeugah haba, neubeudôh neuk jak woe. Sebagai kesimpulan haba mi, takot-takot óh malam jula, seupôt-seupôt óh maté sua, leubeh lom seupôt di dalam kubu hana soe tulông malaikat siksa. Yoh gob pasa labu bukat, tanda kilat eungkot maté. Yoh goh tiga beudôh jak harkat, tang ibadat yoh gohlom maté. Pike jinoe ata keu singoh, bék sampai mémoh óh akhé masa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.